Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуыргӕндтӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой хъӕууон хӕдзарады къабаз райтынг кӕныны фарстытыл. Зонадон семинар ацы аз уагъд ӕрцыд фыццаг хатт ӕмӕ йӕ темӕ уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны районты аграрон сӕудӕджерадон комплексы специализаци кӕнын. Зонад-иртасӕн институты директоры хӕдивӕг Къӕбысты Мария йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы ахӕм мадзӕлттӕ арӕх уагъд кӕй фӕцӕуынц, уый дзурӕг у ууыл, ахуыргӕндты ӕмӕ адӕмы рдыгӕй дӕр цымыдисдзинад кӕй ис хъӕууон хӕдзарады фарстытӕм. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ ацы ахсджиаг къабазы тыххӕй. Я думаю, что в дальнейшем мы и будем приглашать на наши семинары и других коллег не только из Владикавказа, но и из других российских городов. И, кстати, в дополнение я бы хотела предложить, возможно, это мы можем даже совместно с Министерством сельского хозяйства, наш отдел и министерство, разработать карту специализации АПК. Это будет здорово, и, насколько мне известно, никто ранее не занимался этим, нет, этим не занимался, нет такой карты. Если мы разработаем вот эту карту специализации и укажем конкретно по каждому району нормативы выхода, урожайность там какая должна быть, да, и я думаю, что и фермерам, которые претендуют на льготное кредитование, и вообще которые реально хотят заниматься сельским хозяйством, вот эта карта будет помогать. Что скажете? Проводили встречи в Знаурском районе, они в частных руках. И проблематично. Это в советские времена земля Легко. Как бы государственная, она в колхозах, в совхозах, и уже легче направлять, естественно, это выход. Всего, естественно, зачем в другом районе, в Джавском районе зерновое какое-то производство организовывать, когда земли и климатические условия, почвенные условия позволяют в Знаурском районе, в Ленингорском, в Степногорской зоне это все сделать. Следующее по специализации овощных, производство овощных культур, где есть у нас не такая вот большая территория по сравнению с другими государствами, да, где 9 часов там разницы там, часовых поясов, да, исходить из, например, для овощных культур это необходимо, это орошение земли. Орошаемые – это золотой фонд любого государства. Да? Вот, вы правильно сказали, учитывая и возможность орошения в этих сельскохозяйственных площадях, обязательно следует наращивать именно производство овощных культур. В основном сельскохозяйственное производство сейчас на зерновых связано. И связано это в основном из-за того, что не то, что из-за орошения, то, что одним из первых основных, которые предоставляют населению услуги, это Ирагропромсервис. И весь парк Ирагропромсервиса именно заложено на производство зерновых. Ирон хӕстонтӕ сӕхи хъӕбатыр ӕвдисынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Сӕ иу Наниты Владимир у батальон «Сӕрмӕт-ы командир. Уымӕн арӕх фембӕлдтытӕ вӕййы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ ӕмӕ сын радзуры ирон хӕстонты хъайтардзинӕдты тыххӕй. Батальон «Сӕрмӕт-ы» командир Наниты Владимир зындгонд у хӕстон фӕсномыг Че Геварайӕ. Сӕрмагонд хӕстон операци ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕмӕ. Хъайтар лӕппуйы хайадистӕй уагъд ӕрцыд къорд мадзалы. Иу мадзал та уыд Дзауы районы ахуыргӕнинӕгты хъӕппӕрисӕй. Фыццаг фембӕлд уал уагъд ӕрцыд Дзауы скъола-интернаты. Сывӕллӕттӕ хъӕппӕрис сӕхимӕ райсгӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Миленайы ӕххуысӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты документалон фильмтӕ йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ хӕстон архайдтыты фӕдыл. Получила детвора, гибли парни из Цхинвала. На вопрос такой ответить ни один не смог герой. Если где-то плачут дети, осетин уходит в бой. Война это, ребята, жестокая. К сожалению, многие из наших ребят погибли в этой войне. Всем известно, что осетинские подразделения находятся на передовой. И вся тяжесть ложится на плечи наших ребят. Фембӕлды ма хайад райстой районы администрацийы минӕвӕрттӕ, скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ дӕр. Уыдон банысан кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады ахӕм мадзӕлттӕн цы нысаниуӕг ис, уый. Ӕрдзырдтой Наниты Владимиры хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ йӕ хӕстон архайдыл. Он отдает свой долг стране, героем его прозвали. Мы живы тем благодаря, кто на войне льет море крови, кто защищает от врага и видит много страшной боли. Их всех родные ждут домой, храня внутри моменты счастья. Мы не знакомы между собой, но все они для нас как братья. Ирон тырыса сисдзыстӕм уӕларвмӕ, Ӕз дӕр Хуыцау, нӕ фӕндтӕ дӕумӕ. Нӕ бӕхсут нын, нӕ бӕхсут нын фашисттӕ, Уӕ ирон туг, сыгъдӕг артау фӕцад, Ирон, ирон зарӕгӕй ма сцух уӕд уӕ зӕрдӕ, Хӕцыны сӕр уӕ макуал хъӕуӕд. Осетин, патриоты, это правда, а не лесть. Среди них родной наш Владик был всегда и честь. Дорогой наш Че Гевара на Украине воевал. Не жалея сил и жизни, он народ свой защищал. Был врагам Владик ранен, все ужасы войны познал. Наниты Владимир ӕрдзырдта йӕ фӕлтӕрддзинад, патриотизм ӕмӕ бӕрндзинады фӕдыл. Скъола-интернатӕй дарддӕр ма Наниты Владимир фӕнд кӕны Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ дӕр фембӕлын. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Наниты Владимир кӕй ссис ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады символ. Ирон ӕгъдауыл равдыста хъуыддаджы та стыр бузныг. Зӕрдӕ мӕ тынг бохсӕй айстон мӕ. Мӕ фӕнды ноджы зӕгъын, мӕ сомбон дӕр афтӕ нӕ кӕрӕдзийӕн сыкад кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийыл цы фӕхӕстам. Нӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕкӕсӕм ӕмӕ дарддӕр сисӕм, ӕй стыр хуысарады. Ирон хъӕбатыр лӕппу бирӕ интервьютӕ радта республикон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы федералон дзыллон информацион фӕрӕзтӕн. Радзырдта йӕ хӕстон хъӕбатырдзинады фӕдыл. Йӕ ном зындгонд у ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы дӕр. Кокойты Анжела, Бететы Лариса, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ацы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕххӕст кӕны 80 азы. Уый цытӕн концерт радта Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзар. Алыхуызон музыкалон ӕмӕ кафты номыртӕй дарддӕр ма ӕвдыст ӕрцыдысты инсценировкӕты дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион коллектив равдыста хыгъдон концерт. Ацы ахсджиаг цаумӕ цӕттӕ кодтой зӕрдиагӕй. Алы кафт, алы фезмӕлд дӕр ӕвӕрд уыд куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Репетицитӕ цыдысты зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕрвылбон дӕр. Концерт байгом ирон массон кафт Симдӕй. Проходят годы. Все дальше отдаляется то время, когда окончилась война. С каждым годом остается все меньше ветеранов, прошедших ее. Но памятники, посвященные людям, погибшим в той войне, напоминают ныне живущим о той цене, что заплатила наша страна за мир на земле. Нынешнее поколение должно быть достойно памяти павших. Очень хотелось бы, чтобы слова «никто не забыт, ничто не забыто» претворялись в жизнь. Надо отдавать дань уважения ныне живущим, но свято чтить память тех, кто погиб, защищая мирную жизнь на земле. Культурӕйы хӕдзары зал йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджытӕ, се хсӕн ӕрмӕст Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма культурӕйы хӕдзары кусджытӕ дӕр. Уыдон сӕ тыхтӕ радтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты ӕмӕ юбилейы бӕрӕгбон аккагӕй равдисынмӕ. Программӕ ӕрӕмбырдуӕвӕг адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд алыхуызон кӕфтытӕй. Кавказаг адӕмты кӕфтытӕ сӕхимӕ аздӕхтой уӕлдай хъусдард. Бацӕттӕ кодтой алыхуызон инсценировкӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ дӕр. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до старости жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали. Концерт Ирд уыд Тъбеты хъӕуы хъӕздыг сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕн ирд ӕвдисӕн ӕмӕ хъайтарты мысынадӕн кад кӕныны нысан. Ацы аз нӕ республикӕйы Уӕлахизы азы юбилейы бӕрӕгбонмӕ уӕлдай фылдӕр бацӕттӕ кӕндзысты мадзӕлттӕ, равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ парадтӕ. Уымӕн ӕмӕ советон адӕмы сгуыхтдзинӕдтӕ хъуамӕ адӕм ма рох кӕной. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг спортсменкӕтӕ хайад райстой Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты эстетикон гимнастикӕйӕ. Бантыст сын майдантӕ рамбулын. Се нтыстыты тыххӕй у нӕ радон репортаж. Эстетикон гимнастикӕйӕ Мӕздӕджы уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстоны фыццагдӕртӕ. Хайад дзы райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты сӕ арӕхстдзинад равдыстой ӕртӕ командӕйы. Спортсменкӕты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой сӕ кармӕ гӕсгӕ хынцыд цыд ӕппӕт дӕр хайадисджыты ӕмархайд, рӕхснагдзинады уӕлӕдарӕс ӕмӕ музыкӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстысты ӕви нӕ. Эстетикон гимнастикӕмӕ цы хауы, уыдонӕй алцӕмӕн дӕр. Алы композици дӕр у стыр тренировкӕты фӕстиуӕг, банысан кодта командӕйы тренер Цхуырбаты Зема. Приятно отметить, что команда Ир Олимп в возрастной группе 12-14 лет мы сейчас выступаем, победили на этих соревнованиях уже третий раз подряд. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ ӕвӕндонӕй куыст фӕцӕуы алы змӕлдыл ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис хорз ӕнтыстытӕ равдисын. Хуссар Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы цӕттӕдзинады ӕмвӕзад кӕй фӕуӕлдӕр, уый банысан кодта дунейы зындгонд тренер дӕр, кӕцы ацы спорты райрӕзтмӕ йӕ хъус дары фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Очень приятно то, что наша эстетическая гимнастика выросла и что на таких хороших официальных соревнованиях мы занимаем лидирующую позицию. И мы получили очень много теплых слов и поздравлений от многих именитых тренеров и судей. Хочется отметить именно президента Федерации Краснодарского края по эстетической гимнастике Марию Борисовну Иванову, с которой мы уже знакомы и сотрудничаем 10 лет. И она отметила, что команда очень хорошая, выросла, и это было очень приятно. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ командӕ уӕлахиздзау ӕмӕ рамбылдтой сыгъзӕрин майдан. Иннӕ дыууӕ командӕйы Николетта ӕмӕ Синеглазка та сты ӕвзист майданты хицӕуттӕ. Помимо нашей команды, моей команды, на наших соревнованиях 1 февраля также выступали еще две команды. Это команда «Синеглазка» 8-10 лет и команда «Николета» 10-12 лет, возрастные группы. Тренируют эти команды Марина Умаровна Бестаева. И команды были очень... На них тоже приятно было смотреть, и они приехали, привезли с собой серебряные медали. Хуыбылты Анастасия алы хатт дӕр фӕтыхсы ерысты размӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ алы майдан дӕр ӕмӕ призон бынат дӕр уый аргъ сты, цӕмӕй ӕппӕт тыхтӕй дӕр тренировкӕ кӕнай. Ацы хъуыддаг уый ӕххӕст кӕны фӕстаг фараст азы. Я на гимнастику хожу 9 с лишним лет. Мне очень нравится этот спорт, он меня вдохновляет. Еще у нас проводили соревнования в городе Моздок, первенство РСО Алания. Мне очень там понравилось, там были хорошие команды. Мы постарались хорошо сделать и выиграли первое место. Командӕ Ир Олимп Мӕздӕджы цы сыгъзӕрин майдан рамбылдта, уый не спортсментӕн фадат дӕтты Цӕгат Кавказы федералон зылды фыццагдӕрты ӕмӕ чемпионаты хайад райсынӕн. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты февралы ӕмбисты. Командӕйы тренер банысан кодта, сӕ уӕлахизмӕ федерацийы президент Бесаты Зита стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариӕгадӕн сӕ иудадзыг ӕххуысы тыххӕй. Уыдон фӕрцы махӕн нӕ бон ссис ерысты хайад райсын, банысан кодта Цхуырбаты Зема. Плитьяна Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 1 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.